5 минут добавляет Игорь Чесноков, следуя, скажем так, нашим словам. Алый Кулав. Удар! Гол! Какая роскошь! Вау! Вот это ударище! И это в компенсированное время! Справа в девятку Алый Кулав! Главный герой этого матча. Я еду қазір Қырғызстандық Лионель Месси десек, номер 7 ендеше Қырғызстандық Криштиану Роналду міне. Қақпаға қандай тамаша соққа. Гол, есеп 3-3. Тобыл Қайрат қазір қайтадан барлығы жаңадан басталады. Бірақ ойының 93 минуты ғой міне. Ортада ешкім Фонсекада кедергі жасауға тырысқан, бірақ соңына дейін таласпаған. Соққы жасатуға мүмкіндік беріп қойды міне. Ыңғайына келтіріп алды да. Міне, зеңбіректің оғындай тарс еткізді, қақпаға дүңк еткізген соққы, сөйтіп міне Мокинде бұл допты қайтара алған жоқ. Гүлжігіт Алықұлов.